Wangalizi watukufu, wandzani watru, nilo pvadzima ye makati yanu, harumwa le daho la OLC, Opinion Libre Comores, assalamu alaikum. Watukufu, hama nde heli kayao kamtsi wadjeni, ngasi harimwa ye mada yalikianao ne hawa ivumao, hawa ya siasa, ngwaipvendza, na hunu ngareshiu maandamano mwisoni hunu, harimwa ye suheli yahe lesiwa la Ngazidja, ha sababu ikayao kamtsi wadjeni, umavuravi, mashakili za bavu la kamili, pvo ngwe le dandzi lahao, le dji lahao, ndo ushemeza ya uka eza djiri, kwadja zinika bangu, kwadja kubali, baishwa ye mawakala wa voti, sha wao tsi nde rawaruma, kwadjenda iho rawaruma, baishwa ye mhuu wahe daula, pvahe, hazitria mhono, sha pvahe, wo mndru mwa wahatru, ha? Eti shefu wahatru, ye mndru mwa hatru. Rimnika yentsi, ya itunde, ya ibeliye, ha taratibu za mwelewano na amani. Apvo nge wadomba, wamba uka idomba inu idja mafuzi dju, hwenda hayo, nge tsudjenda mafuzi dju. Eza djiri, kwadja zikali radhi, kwadja zinika bangu, ngwatapalao, ngwashemezao, ngwadaiyo. Radhi ntsula tedjondre leo. Nde mana ikayao ye makati yanu, ripara mwananyasi Said Mohamed, ha isabu ya cadre, yaani, woyi shababi wa kisiasa, cadre politique, ili yadje yasome hawa. Yasome hawa, uka inu hawa ikayao ngiyo bezwa. Inu hawa pvoko kaidjatsauliwa sha haina Mkomori, haina mnaidjana haswa ni mashababi wandru wenye ntsi, ngwaona haki wahukumu eza djira. Pvo ngwe, Said Mohamed, yapvo rihunika mrongoo, ure salamu, urisomee hawa heli waiona, ha jimla, ehu isomodje, engwelewadje, Said Mohamed. Bismillahi Rahmani Rahim. Handani, mwi mwananyanyu Said Mohamed Ali, ikao owendji wo unelewa kimdru wa dini, owaradjina wanelewa kimdru wa siasa, ze janibu zo mbili ngazitsanganyo, pvatsidjoka ushangao. Iyo nde nukta ya mwando. Ye nukta ya pvili, ye hawa ya siasa ipepeyao. Randzi ndo mwaha 2019, kaitsi bo mbeyo sha yo makadara Mnyezi Mungu yaumbia ye Komori ne peuple ya Komori. Iyo ya mwando. Leo ye pvafanyishiha le bunguo au le djanyiso la kiwakala lahe owanabunge wa Komori wako wakili ye peuple harumwa le jumba la wakala la Komori. Bo Mngu ahipvendza, ngapvo ndrongoo pvoka owanadamu ngebidi waziamini kisiasa, sha kabla he siasa kiankili. Ukaya ntsu trende ndreme sha eka wanadamu ngwafanyo ndrongoo, wo uzifanya ha nkili. Leo domba linu likadjera laka umathiliwa ni mwanadamu. Tsoyi yako wawakili harumwa ye Assemblée Nationale. Itsahidi wakaya na député wahawo yako wawakili. Apvaha inu ngedjo kiri bavu dzima likena madéputé mayili. Ilo ndele suala pvokao wanadamu kwadjadjuzisa waramu. Eka rirenge domba ritsanganya ne tsahidi yapvo député, ngwaona, ani bavu dzima ngilo na madéputé mayili. Ngondungo hau? Nshiye mwelewa. Yapvo, ye handani ndo ka wandru wafanya ze ndrongoo zinu kwadjazifanya kiankili kabla raha wedja, zedja ka siasa. Iyo nukta ya mwando. Eka ndrongoo hama nda zinu zifanyishiha yezo udungwa ni ndrongoo hindri. Eka pvafanyishiha découpage ye namna inu, wandru kwadjutsanganya madéputé mayili harumwa djera dzima, yapvo ye Assemblée Nationale ibidi kila luha pvaha ngapva organisé wao voti. Oka kena ukiri, bavu la wanyisi woka ngilo na madéputé mararu, lende la udjihundre na bavu wa député ya voto itsahidi, ne député ya voto adomba, wende wadjundre uka pvala ngwawo harumwa circonscription ndzima. Apvo handani ndo ka kazidjafanyishiha kiankili. Kazidjafanyishiha. Said Mohamed, Said Mohamed, ngoregeo pvanu yapvo, iyo mara ya raru, ngorumio au mavu akili, ntsuku yele wandru ngamdjo. Ye mwinyi ubali ye projet inu, Mustadani katsudjuwa domba. Katsudjuwa domba, kuyadhanikao kanga wa midji mitsanu, hau nga wandru zihwi mengo miraru. Sha zinu zikaofanyiwa ni mbaba, kasamba mbaba, ende hene kamba Mbadjini hatru. Sha e daula, walo pvondze hamba, monsieur le consultant, surtout Azali, we consultant belu, ndiye kafanya zinu, ngiyapvo ila ukana kadjafanya calcul, e kusona kapvo tsi le hali iyo, we consultant, consultant u mtaalamu. Voilà. Ekaya, haina consultant ikatsoka mtaalamu. Ah, d'accord. Haina consultant ikatsoka mtaalamu. Hokaya ze ndrongo zinu ziparo fanyishiha makati ya hale, hata ye muhadhramu au ye mhuu yabakisha harumwa yentsi, ridjo hamba nde mbuda yabakisha harumwa yentsi, mfaume Abdallah Halifa, ancien président de l'Assemblée, hashemeziza hamba ukaya, ye domba na endjeziwa sha itsende, na yo utoshiza wandru walo na ankili ya kisiasa. Eka mndru hama ndola harongowa yo ukayo vwa harumwa ulemengu. Apvo kedja fanyishiha kiadabu tsena. Yaani, wakati ula tsamba kiankili apvaha kedja fanyishiha kiadabu. Ah, Said Mohamed, Said Mohamed. Angalia. E makati ngakauhao. Ngam ngamdjo. Ishiya, Said Mohamed. Ishiya, oui, ngamhubuliyo. Oui, ngamdjo hubuliya, ngamdjo uke nafasi. Sha, wila ukaye domba. E makati yapvira Abdallah Halifa. Ndaizo hamba nyuma dzana muhoro waka domba. Idja wakati waroha wadja isahidi. Leo, baadhi ya maha 30, 40, wandru waono kaye domba wiyo tsena itsanganyihere isahidi. Donc, tsikandza rikubaliane ukaya, harimwa mujtamaa wa kibinadamu, ze ndrongo zo ndo kauka namna iyo, ritsobaki kana e mahasidi mabao, ze ndrongo zikakaza, la, ngapvo wazalwao wendji na ndrongo zindji zifanyishihao. Ye kisiasa, o wakati wandru waka waili waka député, wakana député. Enge djo kiro wakati wandru walo 30, wamba kwatsukana député. Wewe, ankili yahaho, ka journaliste, ka mndru uwono wo ulemengu, kaya, e découpage ilazimu ike ibaze harumwa e hisabu sha wandru. Vota. Sini mwapanga na Pidjani, wawo wadjo tesheza mba midji mine mitsanu yahe Hambu. Ya nyuma panga. Sini mwapanga na Pidjani. Et je parle, nganu urongoza en tant que président wahe ze élections présidentielles harumwa komini ndzima mengoni mwa ze komini 28 ziparana harumwa she isiwa sha Ngazidja. Sini mwapanga na Pidjani. Nde midji iyo, rien que nde midji iyo yo mili. Yo na wandru wendji swa. Ye Hambu ya ntsini mwapanga, ye Hambu ya ntsini mwapanga. Idjo tosha, ikende ma électeurs ya iho. Swafi, namkubali. Yapvo mimi, eka tsuhambiwa uka kadjafanyisha kiankili, kadjafanyisha kisiasa. Apvo nganidjo zo nuhambiao, e nombre de votants yahe she isiwa sha Ngazidja, e recensement ya mwiso, ika 60 000 plus, harumwa e komini ya Domba, harumwa le bavu la Domba, o watsodjuwa, lishindi bavu djera, la komini mbili, au ndraru, Mwali. D'accord. Yapvo mimi, ngamkubali, mana uzamba ndro yapvo, ngozambo na ushahidi, au mndru warumishi. Iyo nde maana mimi. Iyo nde maana mimi nandzo nunike she sabu ka handani ka idjafanyisha kiankili ya kisiasa. E ya pvili pvafanyishiha utezefu shihedhi hokari wono, ye mhuu wahe daula, harwa ya gari hamba ngwendo yawone, ye ancien président de l'Assemblée, mze wahahe, Abdallah Halifa, harumwa ye, wo mdji yazalihaniha. Riwono. Bahi yapvo yahenda, ila fasiri yo kabala ngumstehi. Eka mndru hama ndo larongowa, mndru kana Mdru kana réserve, yeni fanye. Shika hwende humono. Harongowa kudjeshiya, apvo ye lugha ndjo djuwa hirongowa pvanu ndjo amba pvafanyishiha, utezefu shiheri wahe domba, ne mbaba wahe domba. Tsikubali. Ntsuharaya, riredjee le suala mshindzi. Naam. Le suala mshindzi, e mandamano wa domba, wayafanyao, e ngwayafanyao pour gagner quoi? Halwa yafanyishiha, ya proposewa, handani e loi yo proposewa, yo proposewa ha président. Président hadjo paro wandru wahahe madéputé yaha l'Assemblée nationale, hawambiyo ka ngamina loi tsa inu nadjo andze votiwa. E makati yayo piya, piya, piya. Rilo na waziri harumwa e domba, rilo na député harumwa e domba, awakanda. E domba erengwa, awe domba esindihwa. Ater Munyira djina. Anandzo unisidiye, unambiye, ye député ye mdahu. Mimi, ndjibu randzi. E député ye mdahu, ndjibu randzi nge undru. Babo ngodjo korenga djawabu. Lidjoko kadziro. Ndo, ndo, ndo. Député wo wakala wa twaifa, député de la nation. Ye député mdomba, ye député mdomba, ulalo domba. C'est simple. Wakili wana wa domba, ye peuple ya domba, apvo yaona ndrongo hama ndizo, ye uredjeyo wa mruma. Yapvo pvala, ani, yapvo zidjiri namna pvo kawo pvapviri umavu ustaarabu, na umavu maarifa. Oka pvanu hena mdru yasoma yeka tsoka mstaarabu. Iyo ndo wakati yabidi yadje yawambiye wa domba uka mnirumu nende Assemblée nationale, sha tsende tsundwe domba nganifwakulwayo, enifanye. Ye manifestation yafanyishihao pvanu, yalabidi ke yaka avant. Na hwe mana yatsufanyishiha ndo karirumu mdru wa dingoni. Imana zibo, Saidi Muhamadi, narikubaliane ba huzisa suala yapvo, na ba mlika uso nihuziselo, ha uvirilia ho mahala pia. Uzamba ndro ye loi yinu, itwalilwa ne sirikali, wende waihadisi, wakubaliana, yapvo ye waziri, ikayao mzalihane ko mdjini bala madjila domba, hakauzidjuwa ndo nondo. Baada yapvo yende ho baraza la mawakala. Ishindaniwa, harimwa commission, yende hata ikanda beba. Yapvo ye wakala wahe domba hazidjuwa. Halafu apvo mnika mhuredjezo, haka wale wena hulalika. E domba ibehwa, yani, irengwa hau isindihwa, ulawana ne suala waluzi. Apvo pvahatsika hunika ho bavuni, udja udjibu ndro, ena mna zembo za haji. Ili ye mandamano wadjuwe heni wayafanyao, mana huzamba, marahaba, amwishili. E handani ye domba ridjuzizayo. Ridjuzizayo za barindi ni hoka karidja tunde mdru wo mdru motrengweni. Yo ya mwando. Pvanu karina udjo traiter zadja pvaha rentse zanisa. Ena wakati wandru waruma mdru otrengweni, o Warabu wamba ukaya, أرسل عصي ولا تعص. Ruma mwendza nkili sha utsimuswiye. Beka udo ruma mwendza nkili umuswiye ye udanganyiha. Yapvo e domba wadjuzizayo hoka kwadjadjuwa ye mdru motrengweni. Iyo ya mwando. E ya pvili, ye député mdomba, mdru ngwelewa ukaya, kadjaka ukopere yeye, yene waziri, shile pvandre sha nyama sha pvehwe domba. Mwanama Saidi Muhamadi, ha utsandzi wa kihazi, ikayao tsi utsanganya tsena na mwana wahe le bavu, yapvo djo wakati ndjia ho mwoni ho kuzimu iho, na mi nadjishahidi za ukomeya, ya ukaya, ye député, ne waziri, wafanya izo wafanya pia. Wende hata waonana na mbaba. Eka tsamba mbaba, wo Belu, ide liko hamba harumwa le bavu. Halafu Belu haharaya. Amba tsika ufikiri, ngamwinjiliyao pvanu, baada mhomo hudja, sabu pvo mdja, mdje mnifereshe hizo namfanyani. Haukana, mina mnikane député, mnikane ne waziri. Pvahe waziri Ali Burwa, amba ukana ndzo uzirenge zo mbili, no pvake amani Domba. Apvo tsikandza nionese kana, wana hatru wa Domba, ye mbwana waifanya. Almuradi harenge miadi ngarimwishiliyao. Waziri Ali Burwa. Hamba ngudjo djiuzulu. Apvo mdjo. Hamba ngudjo djiuzulu eka Azali hadja. Azali hende hadja, hende hadja kadja djiuzulu. Apvo ngamlongosha mba hashinu, nimpare, nimwambe ukaya, ha haraka. Roha ho mafitini iho, tsi ndizo ngaridjo utiniya mangu. Amwishiliyo. Ye handani ndo tsi iyo ndrongoo waka hautsandzi, waka ihazi, waka unumbisize zo nambao. Ukaya wowo, enge wo wanadamu ikao ngwadjuwao ezo warendao no ilazimu ike wadjuwe. Watsidjuwa amba ngande. O wakati waona ye loi inu, walo harumwa wo msukumano, ukana zifanyishihe, zitsifanyishihe, wo ndo wakati e Domba yabidi ike yundjiliwa. Yo ndo wakati ye Domba yabidi ike yundjiliwa. Sha ika habuliye mbetsi ndzwa, ikazwa zipvandre, hata yanyisiwa, haina mndru arenge mbapvi hatru dahoni, rawakubali, rawatsukubali, enga rundjiliyanao rifanye. Ilo ndele suala labidi, suala la mihwari, yani ike, pvo rompwe rihime, pvo rompwe yapvo, ila rompwe ya Domba, edjo ka utawa ndopvi, edjo ka uvuka nda ndo. Apvo ndo pvanu ndo wabidi wahime. Oka mimi zo nuhambiyao, ntsuhambiya ukaya tsifanya siasa, au tsimarisi siasa, nganihambiyo hukaya, nganidjuwo ye nombre de votants yaho Wakomori wa Ngazidja, avec les 28 communes. Ouais. Yapvo leo, pvanu mdjo hamba Domba ngwa washashi. Pvangapvo kapitali yendza ndrwa ndza shashana ntsini mwa panga, mtsudje. Ngozidjuwo, nyinyi ngamdjuwao ye haiba ne le tengwe laha ntsini mwa panga. Nyinyi ngamdjuwao kata pidjani si wendji hata si udjo ulalo mabangwe na tabo tasi pidjani karalala. Ngodjuwo bo Said Mohamed, wewe technicien. We technicien hurumishiha mara zindji, ngodjuwo enamna ya uhisabu wakazi, daraja hindrini, wanu ngwa wendji, ngwa washashi, maha ya voti, yentsu haraya. Sha pvanu izo nakandza uyelewe, le gwanyiso linu likaenda kisiasa, sha tsi kitekniki. Ewa. Ano, likaenda kisiasa. Iyo ndo pvahanu nandzo nimakinishe uwa Domba. Uka uwa Domba ngwaona silaha nkuu. Ikawe silaha iyo ngendo ya radjise ila virage ya Domba. Pvoko owendji wo kwapvukwa rumwilo. Za barindini, Belu yakautiya ndziyani yafanye le bunguo ilo. Parce que ngwandzo arudi yaredjeze système tsiyo yokaya, heni tsudjo la Fumbuni yapvo kadjala. Iyo Fahami Said Ibrahima haifanya, apvo yaona yatsuka ushinda, hende hongwe Mbangani heri bavuni. Harumwa Itsandraya, hende hafanya, Itsandra mdjini, dza halatidje, gaga, gaga, hapviri hula. Na iyo, iyo nde mana nahamba uka pvanu emasuala onuzisayo, ngouziswe mwinyi. Apva ya yapvo, takimboreha, haungwe Itsandraya, wewe ishi Itsandra ha mamvu. Ila kedja paro kaya. Leo Belu hadja hafanye trendwa mandisho. Ewa Domba ibidi wamfanye correction hindri. E manifestation yanu ngayo na faida pvaha, au katsina faida pvaha. E manifestation yanu ngwayafanyila, ngwayafanyilao wahundre hindri. Ah, d'accord. Nge wewe bo Said Mohamed. Ikayao ngono ngasina wana pvo tengweni. Tsorenga wewe kayi mwana mdomba. Ngasina waziri ikayao. Imakati ya Azali yabaliliwa Mkazi, yabaliliwa Shomoni, yabaliliwa hata harumwa ihamu, wa mdzadze ya mzaya, yabaliliwa Mbeni, yafuliwa bweyimu, waona. Imakati yao, haka udja bana madji, bahi hasi pidjani. Ngala wone nyandzo kizo, hasi pidjani la, haka pidjani wa pvasa hari na sumba iya. Wabali ya randzi dapvo, umhanda djubala hata, udja kumangweni. Izo nguziono, ngozidjuo, we mndru wa hele bavu ilo, we mndru kayao ngawe na uoni, harumwa ye tsi ngozidjuo. Ehe, harudi hende bana madji hone na marangesheha. Ngone zilipvwa. Yo motsi. Ngone zilipvwa. Ngala wone wabana madji hawa, wadomba. Zilipvwa nda zinu. Idje ngona wana wayili, ngona wakala. Ngona waziri. Kwadja tso udja wa makinisha kana mbaki ba. Ngarondo ze mbiyo. Na mbaki ba bala kazidjapvira. Baisha ndrabo. Kwadja waona. Hata idje honde leo. Ngaritimizi mifumo mili ngaratahi wararu. Ehe, nge wakazi wa Dodoma wadjofanya. Hata wambukana ngiyo na faida hindri. Nge wadjofanya. Raiya hadjofanya, itso kaso pareni. Ye handani ndo ukaya, ye wakala katsi wakala, ye wakala hakalwa. Yo. Yo motsi. Hani nge bido wele ukaya, ye wakala yaona ndrongo zidjiriyo le do, le bavu lahahe. Lirengwa we yatsushinda ya undjiliyo wa mruma, wotsi wakala. Yo nyama ntsingo. Yo nde mana natrende na pvehe lawama uka ndo wandru pvokao, ngaritsingo voti bawo yi hanyongo oha. Au haparo ka Farantsa yo udjo urongoa shizungu. Endrongo ketsi yapvo. Oka mze wahatru, mze wahe yentsi, Abdallah Halifa, nguna mletizo muri, wala kadjaswila dju harumwa misomo. Nawe ngodjuwa histoire yahahe na mze Said Hassan wa Said Hashimu no Maritamo wakati yakaenda, yanikwe Assemblée Nationale. Sha untsi ndo wakati wo yamba. Yawe ye hadisi tsi ndo ka mndru hata karavati. Ye hadisi tsi ndo ka mndru hahundre koshiyo hapvehwa. Na zinu zindizo Azali yakahandza, zindizo Belu yakahandza. Hakahandza apvehe hafu matso, wafaze roho. Oka pvanu ika djafe matso, oyafe roho. Ye mndru yatsudjuwa uka ifasiri yalo mdomba ndapvo, pvalo domba, uhindri yafe roho. Apvo izo ndizo nakahandza nihunishiye. Ha usibuzi, ndo ukaya. Ye domba. Randzi leo ngwadjo udjuwe mndru wo mruma. Emndru wo rumwa otrengweni, uwo mndru wo ema mlango wa pashe. Wetsi mndru wema mlango wa pashe. Oka hata, e wakati ngu négocier, e wakati endo ya négocier yena na Belu. Dhwamana wahe CRC, au dhwamana wa kisiasa, au dhwamana wa ntsi, ze ndrongo za mtsoha ya wono zipveho mahalani, ye uredjeyo wa mruma. D'accord. Ani, yo nge, e point yo nge bido relewana. Eka kadjafanya izo, apvo nge bido yelewa ukaya, katsi mndru wo pvehwa, katsi mndru wo ka député. Eka hakubali he namna yo ka katsi mndru wo ka député, apvo ye utsaha wala wandru kano, pvanu hakika tsirende nayi, tsuzule bavu, au le bavu li yaho mihononi hangu, lirengo mihononi hangu, na mnidjule shawiri. Apvo ye udjo fanya raketi ha démissionner kaya, ntsi député tsena. Saidi Mohamed, le suala ndjatosheha ne le djawabu, baishwa, ye son, wambao kaitsi ndjema, sha, bon, tsukandza ritimizi yo mpango, mana iyo ha latu ya kitekniki, pvoko djwa udjiri. Sha le djawabu, tsikandza ndjuwe, ba hamba ukana, e maandamano yanu ngana fasiri hindri ketsina maana, e pvanu tsihuzisa, nge wakazi wadjofanya wakazi, o utukivu wahao, yaani, ndo uzingara, wakala wa mtrepirizo, ndo mzingara wa mbihe, ndo uziya waziri yatsende hazini. Yaani, wo sha hawo maandamano, ngamdjo hunika ushahidi. Mwanama Shabani Mwinyi, mne mwa, yonge, abo ngamdjo. Imarandzi nutimizize yapvo. Imarandzi, abo ngamdjo. Imarandzi nutimizize yapvo kwezi, samahani kwezi. Emaandamano nge bidi wo ministri ke apvaha katsi ministri. Ilazimu ike ministri hakubali uka apvaha katsi ministri. Yo tsi culture ya shikomori. Izo ndrongoo ikaya unga zinu djihamba, bi, kwadjazoweya. Yaani, apvo nganuhambiyo, nganuhambiyo zabidi zifanyishihe, nizo ibidi wo wakazi wabidi wafanyishihe. Ibidi ke député hakubali uka tsi votwani bavu, apvaha kalitsi bavu, ha démissionner kami ntsi, hoka ntsi na nduni wawakiliyo. Yapvo, o wakati yo ndo mba i boycott à l'Assemblée nationale. Hoka pvanu, eka mndru apvuha dzinyo, mndru kadjunwa madji ya makati yayo, hata eka upvuha. Bahi eka député démissionner, ye ministre ha démissionner, apvo ye maraiya ya domba, wadjo djo kantsi, ye apvaha ngarifanyao, apvo wo udjo ulinda. Ye mndru wa siasa udjo wanika promesse ukaya, eka tsishindi tsiwaswili pvanu, bahi domba ngedjo uka domba. Wo nde yabidi yapvaharwa, apvo ila virage, isa, iusu Belu, iusu o raisi wahe daula, iwausu o wandru wakofanya she trendwa shinu. Sha ika izo kazidjafanyishiha. Apvo ngaritsingo pvwapvwa na mpvuwa ya bure. Oh, Saidi Muhamadi, Saidi Muhamadi kutsi mdjeni. Ngodjuwe ntsi heli iliyo. No, ngari ngari nde siasa wiyo, ufanya ukana e mawaziri, e waziri uwo ne wakala uwo, wadjo démissionner, idomba djo tola kile, wadjo na ngweni pia. E udiwaza ukaya, Abdallah, ago hafungwa, e hafungwa sababu hindri. E udiwaza ukaya, Sambi, yambwa yatsiremewa koti, zabari hindri. Izo kutsudjo djeni mimi tsifungwa, mimi tsifungwa ba tsilala shomoni. Iko kaurenda apvaho. Tsifungwa, pvaka rika handza ri organiser madai yahe peuple ya Komori. Tsirengwa tsifungwa ba tsilala shomoni. Apvo le dhambi ndilo ndo ka tsilala shomoni no mi tsimwa iho. Yapvo tsika handza nuhambiyo kaya, ntsina mlo mdjeni wahazo harumwa izo. Sha eza bidi zifanyishihe ndi. Ho boycott, o wanadamu wanu, wakubali uka pvanu, kweli kwadjayuza, ministre na démissionner, président de la, député, yambe tsika uwakili, bavu, le bavu kalitsi bavu, yapvo ntsi, yadja, yaani, yadjunganye ne, no wamruma, o wakati iyo, harumwa manyo 32 pvapvo hadzima, bahe, wo mfumo uwo, au ze ntsu izo, hata lidjoka ukaziwa, au hata lidjoko uwowa, au hata lidjoko uwona, pvala ngapvo pengwa. Na mi ngani amini ukaya. Saidi Muhamadi, Saidi Muhamadi, ngoparo waziri yadjiuzulu, haka harenge miadi ka ngudjo djiuzulu, tsoyi kadjadjiuzulu. Ngoparo o wakala Abdurahimi yadjiuzulu, na izo yahamba nguparo wakazi wa Domba, waelewe, wabaki harimwa amani. Ehe, sawa, wo kwatsu hwishilia, kwana kafanya ze ndrongoo izo. Nge apvo wa Domba ngwadjo ufanya. Kwatsu démissionner waili, wa Domba ngwadjo ufanya. Ye handani, ye handani ngana mbo ndrongoo za lazimu zifanyishihe sha ntsu wapara. Iyo ya mwando. Hoka ingeno parwa, ingeno fanya ze ndrongoo izo, wadjoka waparwa wa Domba wa waruma, raha zedja kazidjiri. Iyo, yaani, eka ngarambao ndrongoo zabidi zifanyishihe. Iyo tsi fasiri yo ka ngari warongozao. Pvanu wandru worongoziwa. Ngo shelo djimbo tsilo lamba nyi wo mdjini, na mdorongoza ndu, na mdorongoza ndudju, ba mnyegwa robo kilo kotsutosha ndudju. Pvanu ze ndudju ngizo zindji. Ce sont des ndudju. Unu tsi umwana mdjini sheza sangwa dingoni. Unu ndro adingoni, unu ndudju. Zinu ndza za mbani. Sha ntsu amini ukaya mndru hadjo valorisewa. Yaani kwa promotion, yarendwa mndru ne le bavu lahe. Ike yari ngutso libulalele. Sisi Saidi Muhamadi, Saidi Muhamadi, ngamwambiyo, ya ukamba djini hatru, woyi leo, kadjapvuwa mwaha, hapvuwa maha djana. shende hazi yahao, ngamdjo. Rikana député, weshimedji wangu, Paro Mohamed Swalihi, wa Shimuhoro, emakati ya mze Sule Elbaki, harengwa ni Azali woyi. Ridja rikana député wa Shifumbuni, Hadjira Umuri, emakati yanu, Azali ho mwandoni, havubwa ni Azali woyi. Rikana député Mwadji Yusufu wa Shipidjani, hasauwa visa yadje Farantsa, ngeliyo mdjini pvanu, ngasi mdji mdzima. Wono hau, yapvo ndjamba wenge na haki, sha tsikandza nihurekebeshe yapvo ka wanadamu wanu, ngapvo twaramuo. Tsamba ye wa leo, ukawa, marazi, wao wadjikuzo binadamu wahao. She wa leo, wangamiza umma wa kamili, wapvahantsa hamli madjuu, kwana udi waziha hambi. Weyi wa leo woyi. Voilà. Ngapvo ndrongoo pvo konge bido yelewe. À l'Assemblée nationale, harumwa e siècle ka wandru wa undjiliana pvala, bahe usiku Ali Hadji yako voti, wola fundi wa tafsiri, wola yako vote sharia yahentse président yeshe. Pvala harumia maturité, harumwa autorité, hafanya ndrongoo zitsofanyiwa. Ili mbese yavukishe. 2016, ngweshelwe hadisi iyo hau. Hadjira Umuri, hapvehwa ni RDC, yatrendelwa ni mheshimiwa Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Hende à l'Assemblée nationale, hende ambilwa ka ngudjo nikwa billet yende Marekani adunge na raisi, neze makri za Azali, havotiye loi. Mhadji, woyi, izo ndizo nipara we député woyi, Abdurahimi, yafanya izo Mhadji yafanya, narenge passeport de service yahahe, yadje hunu, yadje abande hunu, ba katsi compétent, katsi mndru wotrenda le bavu. Oka pvanu ngapvo ndrongoo mbili. Harumwa e GD11, pvahe arbitre, pvahe goli, pvahe défense. Bahi ke milieu tournant nguro nanyi, arbitre kashindi utiya. Pvanu mpira, ye hakika, ye député nde ya, ye député nge haka hazamba wandru wa manifeste. Zinu, bese Azali adjo himo ka pvanu nganilatso, e ma électeurs ya Domba, ngwawo harumwa e statistique yapvira, ngwawo harumwa 7000, 7000. Harumwa ze élections za 2019. 7000 personnes. E yaka ntsi, iyo nde recensement yaka ntsi, raha yedja kaitimu. Ewo wangu fikiri Mwali ngwa wanga. Ye recensement ya Pidjani, wiyo, iwaswili nge ido fanyishiha normali, ngiyo na 3000 personnes. Oui, naribaki harumwa ye politique, naribaki harumwa ye politique. Ndio politique, wanga sa harumwa découpage. Wanga sa harumwa découpage. Wanga sa harumwa découpage. Halafu découpage iyo, kuno udjuwa uyelewa, pvatsina she hesabu sha ho wandru. Ani pvanu ngapvadjo dja wandru pvanu wozise wambe wa gaga, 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 ani wambe ndrongo. Sha harumwa découpage, il faut ndo djuwa ze nombre zaheze commune zinu, zahe mabavu yanu. Yani ngawe pvanu hau. Yapvo yeka hudjuwa e nombre yaho wandru, wendo wakati udjuwo kaya, kweli, ye député woyi, hauzwe match. Samahani, Said Mohamed. Sha, zo nakandza niwonese. Naam. Harimwa zindru ambao pia. Naam. Ukaya, ngasi harimwa masuala ya kisiasa. Izo ndo mshindzi wahe le suala linu, woyi nde mwanga wa siasa. Baadhi ya yapvo, tsienshi hutuba. ya mwana wa CRC. Tsi hale pvanu, shababi wa Shimbadjini. Mndru faswaha. Tsena mnashioni tsena mstaarabu, mashallah. Basi haka urongoa hamba ukana, nazihupare bo Belu. Ba huwala ziba ngazihurungao. Yaani hama pvanu ngutsimbuliyo wa domba. Ngodjibudje, ila ukaya leo Belu, hama harenge dhwamana hazinka wandru kwatsushukuriya, wadja ngwa mani. Hama pvanu Belu harende ndrongo ye domba, ye Mbadjini, ngodjibudje masuala mana yao, hamruka yao, ushindi ngawena upvezo wa matsumbaji, ulawana ne suala leo. Anifikiri harumwa ze réseaux zinu, kedja lazimu ridodjibu wandru warongoao kina nyile. Ngo waswiya wa mndru mndru hazi, mtaalamu, wewe, yaani kutsu, yaani, ngo niko waswiya, mana we, tira kwa kazi ngo tira mwondo. Ye pvanu ngo amini uka Ukraine yo ntsi nta na Rusi. Eka djahimanya wane ake Ukraine pvahe Rusi ake Rusi. Eba yapvo mbe hazale itsani. Eka yale ye domba, iyo nde iko décider ye candidat udjo hundra ze élections harumwa Mbadjini. Eka kamdjaka udjua. 2015, tsika président he ze élections électorales communales, harumwa commune ndzima, harumwa ze commune 28 zilo harumwa Ngazidja. 15, 16. 2019. Nde namna iyo. Solo tsizifanya. Présidentielle ou député tsizifanya. Eza u député, eza u président zinu zakaudja, ye gweke ndzima tsizifanya. Ikawa hata mpaka ndapvaha ngani wadai mapesa kwadja ndipva, ba tsi harana signé ze PV. Yapvo ezo nudjibu yo ukaya. Harumwa ndrongo hama nda yinu, ulemengu waronao. Ani mwanadamu kana udjua yambe, ndrongo hama ndizo rimdjibu, hoka uona nyile. Zinu zindrongo za mipaka, zindrongo za tarehi. Pvanu mbaba hatru nake mfupvi hata sha ye mbaba. Iyo montsi. Ko yadjo hamba juzi yakana maha 30 yaka dhwamana, leo yambwa ngena maha djana na ndru djana wa mzingiza wa ndru djana odjua, uka katsi dhwamana. Uwo yaka urongoa namna iyo, uwo nanyile na namna yokaya. Haka urongoza mwanadamu, yamtsimbule ha ndrongo yadjoka hazandza yeye personnel. Tsi ha intérêt zahe opinion. Oka pvanu ngapvo ndrongo, kokonge bidwa rido zirambua. Ye siasa ne diplomasi zo ndrongo mbili tafauti. Sha wo Ngazidja wahatru, kono udjuo rarilwa ne siasa, pvoko ketsina mshindzi, ye siasa iliyo apvaha ketsina mshindzi. Apvo tsi zitrendeza hosoni hula, ukaya eka mndru ngufanya ndrongo hama nda zinu, découpage hama nda yinu harumwa ulemengu, yapvo wo kaswiri, uka kwana udjo uloza madéputé mayili harumwa bavu dzima. Pvala pvahe Tsahidi ngiyo Domba. Domba wakana député, Tsahidi wakana député. Ehe, nge yapvo pvahe djoko, ye kutsuono ukaya. Yaani, ye ntswambe yankiliwa weza. Eba ngwadjua wezo waka urenda. Mwanama Saidi, narikaze kifu mana zele ranikiwa dakika 40, na sa izo ziwaswili. Ama, tsikahandza urongoze ba ngapvo wananyasi wa Domba tsa wanu walo wendji pvanu, ra washera waume, pvo mwanamshe hatru Sabu hata, wa Shidomba, ngapvo mwananyasi Shabani wa Shidomba, tsihundra na risala ya twa muhononi mze Bembela na Shabani, shababi wa Shidomba, mdjini pvanu na weni, waonesa ukaya ngwafanyao maandamano ye mfumbili inu Bellecour hunu Lyon, na pvo ngawe kinyume na masuala maandamano, pvanu ze ndrongo za waswili. Tsikahandza ha kalima la kujimlisa izo rambao pvanu, wanike waswiya, wandru wao holiho ngwao tsi hama nda yinu ne zadjiri. Nge kwatsufanya maandamano, kudjwambia wafanye, ndo himida Mnyezi Mungu, ndo udiwaza ze ndrongo ko zadjiri, ndo ufanya. Ende fikira na kabisa, urinike, owa Domba ikaya ngwao pvanu, mashallah, ngwaridungao pvanu kwezi. Handani ndo ka ngodjo position politique yahangu randzi mba muda. Eka tsamba ye maandamano, ye ngaviza yo ndini yo tsifasiru ukaya tsifanyiwa. Sha ngapvo namna pvokao wanadamu udjuwa, wandru udjo parana, oka hena maandamano, yatsufanyilwa technique nge yafanyiwa, wandru kwadjuvize isho watsahao. Donc, djo mkinisha ndo ende yapvo hena dimanche, wafanye, sha tant que karidjavize ngarifanyo maandamano, ritsahe ndrongo ndrini, kapvatsi ila technique, nganifikiri le tunda, ngalidjo wo muhudja, au pvo wandru ngwadjo ulemewa raha le djadja, hena mndru akena rancune yahe mwananya, ya domde. Mimi ngani amini ukaya maandamano, yo mengoni mwe ze silaha nkuu za ufanya mndru dhwamana, sha nde kaye dhwamana. Sha eka wandru kwadjaka ntsi kindani, wamba ye rifanyedje. Ye technique rabidi rifanyedje pvanu apvaha, ili rire isu, le bavu like bavu. Na pvo ze possibilité ngizo. Ze possibilité ngizo, sha ibakisho kaya, o wandru wa siasa walo Komori, ntsitswamba izo baada tsisomo siasa, raha kwatsu wona ye trou ne le dirishe, lo wumba mndru ashiye ya récupérer. Sha ngamdjo ka ngapvo ila technique yabidi ifanyihe, o wanadamu wa récupérer, le bavu lahawo like bavu, wala wandru wawemilia, wadodjona tsi hindru, waelewe ukaya nkweli rirende nayi, le bavu li récupérer. Ngapvo changement zidjao. Ani, kutsudonona harumwa réseau sha ngani amini uka ngapvo changement zidjao. Eka wono ze discours zaho wandru wa siasa wazambao, pvatsu risi ziduku. Apvo ngapvo changement zidjao. Na ngani amini uka mi mengoni mwa wanadamu kukao, harumwa emaha mishashi yahangu, ngwadjuwao ezidjiriyo. Ntswamba nde zidjo udjiri. Apvo ngani wa conseiller ukaya, eni maandamano yadjo kufanyishiha, sha ze but, ze objectif, na zandzihwa. Enga rifanyo maandamano, o ritsahe hindri. Si udjo fanya maandamano apvaha, baada ye yezi inu, isa irendedje ngarifanyo maandamano, riwambiyo ka, karitsi ndanyi, eka ngamwendo iho, nanyi mtsidje domba, nanyi nganyi harumwa danger, yani, ndrongo pvokao, ngwadjoka harumwa danger, parce que ozu bavu la wandru. Pvanu izo pia, izo pression, pvoko zo djo fanyilwa dhwamana. Yapvo apvaha ngasina lengo, je connais qu'est-ce que c'est lengo ya dhahabu. Ilo pvo virazi dju ya domba. Ewi wa, ewi ya nzondo. D'accord. Enga yapvo kutsi yapvo. Oh, mwelewa, no. Et donc, mdjomba wangu Ben Bella, wo mndru ulo no usikitifu sha tsi mndru wa siasa. Wo mndru yamiliki tarehi sha wo tsi mndru wa siasa. Enge mimi nawe sise dauru yahatru ndo kaula wa mohoro. Juzi wandru wamba mohoro wa bula mwandze, samahani he terme, leo banda madji wa bula mwandze. Ah, ila diplomatie, apvaha wele wakala diplomatie. Hono. Sha mwandze apvaha ngarionao wambulia. Ari apvaha ngamwonao wa bula mwandze, wankwadja bula mwandze, wanu wo wa mwandze. Wa mndru wa hitswa. Wa mndru wa hitswa. Wa wamba ya hao. Mana wa imba ya hao. He, apvo tsika handzani pare, o wanama ikao, nganyi no wandru womnikani ze fikira, ngasi harumwa ze réseau, yani ndrongo tsi nde na, yani tsi, ndrongo tsi ndegwa, tsi ndo ka wandru wafanya, na apvo tsena ngani paro, yani wandru watsi temporiser ze ndrongo zinu zipvo. Sha na pvakeze mouvement na wandru wa préparer yo, omoni. D'accord. Parce que zinu convention, ngasina bavu larengwa, e ula nzondo, e ula nzondo fulani, e ngodjo redjeza mbe ndro hatru. Point, point barre. Ok. Apvo ngapvo, Said Mohamed nari lahane yapvo, wasiya wahaho, wasiya pvoko, tsi urenge he mihono mili, mana, montsi uka utolwa ni technicien wa habari za vote, urumishiha, ngawena zisabu zinji, na na wakazi wa mabavu, na isho ukandza wa exploiter ze connaissance izo sha tsi huziya, uliho kati harimwa masuala technique, sha ngasi harimwa masuala ikayao ngasingeleo haku harimwa ye politiki. Yapvo wasiya uwo, Ndzuwani ukaya waladhimu urenge mihono mili, wo Jamala Hamada, wo Abdullahi Swalihi, wo Muhamadi Djambaye, ha? No wasaya pvo Kongo domba ngwao wendji, hauka mana mba binafu wadjuna wao, mana mba wao, wao ndo waka ubeliliya Abdallah Halifa umkoba, haina wakati. Yapvo tsena harimwa ye maandamano ravumbuwa wasiya. Ketsubidi wafanye maandamano, Azali nalawe, Belu nalawe, a-a. Hetsi liho liliyo. Na pvafanyihe hazi Muoni, djo fanyiwa ni wandru wa Duhazi, wandru wa mze Mistwahi, wandru wa mze Hamada Shamfi, wandru wa, la ikabiri pvao, wadwandziha. Sha tsi ndo tsoka nalawe nalawe. Apvo nge apvo, Djabuhani. Bo bana Madjila Domba. Ha, Sabu hata, ngawe hapvo. Mze Bembela nganyi hapvo. Shabani nganyi hapvo. Ye maandamano yahe ye mfumbili mwayatsaha yafanyishihe. Na mkane objectif. Na mke wandru ma objectif. Haudunga wasiya wa Saidi Muhamadi. Apvo nge apvo Saidi Muhamadi, ntsudjuwa eka ngawana kalima. Sha ladhimu rilahane hapvo. Ili baki hata usiku wasaya. Apvo apvaha ngamwishiliye. Handani ndo ukaya nitowe ze ntsosa zahangu usoni mwa ushababi. Mwa ushababi wa Domba, surtout nde capitale yahatru. Nano wazee wahatru wawavumbuwa yapvo ukaya ye fasiri Abdullah Swalihi, ye fasiri Jamal Hamada, ye fasiri ze mze Mistwahi, wandru piya wao waka uwaredjeyi ndapvo wakana bavu. Waka udja warambiya uka ngarandzo dja upvahe mze Mistwahi ye para mze Hamada Shamfi ye mwambiya. Ye para e wasaya ulo banda wene wambiya, yo ndo Rashidi, pvahanu ye para Rashidi. Rashidi ye mwambiya. Ani, yapvo, ani, ye hakika, rikahenda ralaziwa ritsindzwa. Hoka Jamal Hamada apvaha nge retraité. Bien sûr. Abdullah Swalihi nde namna iyo. Eka wo shababi ubakisha kotsi na pvahanu ukaya wazee wa siasa wedje wawona ukana mrinike mwana, rimrume. Sha rirudi ridodju, sa mindru hata renda Fumbuni, be sheye ndo kapitali mdzadze. Apvo e Domba itsindzwa na apvo itsindzwa nayi. Oka wasidju pvo watsonde ntsingo. Wambo arenge nyama ntsingo. Sha si yapvo si karidjondra hata, tsi ndo utsungo, tsi nde majishiyo, tsi nde ziba pvo ratsono mbala supu. Yapvo ye Domba itsindzwa, na apvo itsindzwa, itsindzwa no wenyi. Shimedji watru Djabuhani Bandamadji. Ngandjo ka ngudjo sikitiha, sha ye ngudjo fanya konde hunu. Ani wanelewa? E mwanamshe hatru lo yapvo ngudjo sikitiha. Be Djabuhani wamba ukaya, eka unu uadilifu na amani ya kweli, ngena mtru wanike majirani wahao ikayao, juzi waka pvadzima, nyuma dzana muhoro waka Domba, sha linu baya, linu bani lo linu baya la kautsaha. Pvanu, linu baya la kautsaha. Pvanu tsika handza nitowe wasiya hangu na wawe, sha hurudi hudje deba. Pvanu, e mze wahatru Abdallah Halifa, hamba ukaya, ye Domba, nebakishe Domba, basi uhandza, na we ngodjo kasi uhandza. E kazi idjala buda netsoka, e midji iyo netso endjeziwa, na nganu hambiyo ila nde mana nakahandza nunike, e nombre de votants normal, yaheshesiwa sha Ngazidja randzi, ili udjelewo ka eka Mohoro na Nyumadzaha watsanganyiwa, wirende ha midji mfukare, wo utosheleziza député par rapport ya hitsa hidiliyo, hoka ye nombre de votants ya Fumbuni, harumwa 1500 kwatsu vote hoka kwatsi Komori. La, nganipvambi. Marehemu Djaza tsifanya hazi mi naye, Dafine Ali Muhamadi, ho Ntsudjini tsifanya hazi mi naye, Dafine ulo secrétaire, yarenge remplaça ya Djaza makati ulo naye apvaha, tsifanya hazi mi naye. Epvo eka nganuniko nombre, muna wari uziwani, e dhwamana wahe logiciel. Tsifanya hazi mi naye. Swalihi. Ho Mitsamihuli mdjini, tsifanya hazi mi nawo. Donc, e nombre nunikao, intsi nombre ya hokaya, Ngandafi udomba, ngandafi usharia ukadomba wa mérite. Domba wa mérite, tsena wa mérite, oke nombre, e nombre de votants ya ntsini mwa panga, ne nombre de votants ya Pidjani, rikaze kapitali ya hawo, yo utosheleziza, nge shindawo, ye hambu ya djumwa panga, harumwa tengwe. Mi nde uhambiyo. D'accord. Nde midji. Donc, apvo découpage yako fanyishiha, iko fanyishiha ukaya Belu, haka utsaha ukaya, apvo apvaha, kapvatsi Djamali, kapvatsi Abdillahi Swalihi, kapvatsi o wandru wawo, edjo kahandza ngudjo dja Fumbuni dja Salimu Amri. D'accord. Donc, nganitowo wasuya ukaya, wandru no wakentsi wapange ye manif, na yafanyishihe avec des objectifs phares. Bien précis. Clair et précis. Très phare, très phare. Zidjo viser ngazi viser nini? Ele bavu. Ok. Wandru watsanganyihawo, ele bavu ngaritsaho ndo pviri mnikelo, parce que wandru walo yapvo. Mengoni mwe hatwari, nuhambiyo ngodjo ziona, le bavu lidjo kupveha madéputé wendji, nde Domba. Ze caution zidjo he hantsi wa Pidjani ngapvadjo pvehwa député, Bandamadji pvapvehwa député, ili wende harumwa ze élection. Wadiwa ze zinu. Na pvale idjo kauhundra, harumwa ze découpage izo, eka hena mdji watsovotewa hawo, apvo wabuliya. Wabuliye makesi matsanu hau mane ya Fumbuni, apvo député Mfumbuni. Ne ze élection yadjo uzihundra mbapvi harumwa midji ya Mzingiza pvala, ndidjo nini ho. Apvo hasa nge deuxième tour, apvo rudi redjeyi. Wandru ngwadjo korudi waredjeyi wende wahezi zo lale djimbo, ngwadiwaza wo mula wapvuha no ili wadjuwa hundra. Bon, apvo Said Mohamed ubaki postera, e connexion. Apvo nge apvo hata mpaka nda yapvo narilahane, Alors que, marahaba, Said Mohamed. Ye Domba ngiyo na madocteur, ye Domba ngiyo na, apvo, takriban